So what's up everybody, welcome back to me. Di video kali ini gue mau ngasih tahu kalian gimana sih caranya dapetin sound gratis tanpa harus online coy. So pertama-tama kalian harus mempunyai ZR server coy, dan kalian harus mempunyai game coy ya. Kalau kalian suka download game, nah disitu kalian bisa dapetin sound gratisnya coy. Di sini seperti yang lu lihat gue punya banyak game ya, dan mungkin gue bakalan ambil soundnya dari game-game ini coy. So misalkan gue mau ambil yang ini coy, kita langsung aja pencet lihat coy. Satu kalian pencet lihat, dan habis itu kalian ke aset dan kalian dapetin soundnya coy. Tapi gak semua game itu punya soundnya, jadi soundnya itu terkadang disembunyiin gitu coy ya. Jadi gak semuanya coy ya, gak semuanya ada soundnya. So di sini kayak gini coy, di sini ada soundnya dan kalian bisa pakai sound ini coy buat ngedit video coy ya. So kalian bisa, dan ini work ya. Nah ini work ini bisa ya coy ya, see, alright, semuanya work coy ya. So kalian juga bisa ngambil sound dari game-game yang lainnya coy ya. Gak tau sih ini copyright apa enggak, yang jelas ya ini bagus coy buat kalian yang males nyari sound atau apa, kalian bisa ngambil dari sini coy. Dan mungkin ini gak semua game ada kalian bisa ambil soundnya coy, gak semuanya coy, game-game tertentu aja coy ya. Kita lihat game ini bisa diambil soundnya apa enggak. Nah yang ini gak bisa ya coy, soundnya itu sudah di pack apa dimasukin ke file, jadi kita gak bisa ambil coy ya. Kita gak bisa ambil yang itu, dan hanya game tertentu aja. Thank you banget buat kalian yang udah nonton video ini, dan jangan lupa kalian subscribe di bawah dan like, comment, dan share ya cuy ya. So thank you dan goodbye cuy, bitch.